Oi, koli sa rang lo yo. To, to, to. Kanglap lo ma kadokave ta ho? Kanglap lo. Oh, to ante pangcheng nang ho de. Ne roll call nangpo de ho. Oh, nangmen nangkehang pu nangcharjun de ho. Nong-e Bey. Hello, sir. Sir Longri Bey. Dolo di sir, kaidang dunverlo. Surjo Hanse. Dolo, boss. Longsodar Ingti. Dolo, sir. Alpheus Hanse. Ai ko boss, neke arnivang na present lo, arnivang neke dolo ho. Harlongbi Tokbi. Dolo boss, non si Siloni pen nangkele nang ho, tuition do pusi. Jirlong Ingti. Lake ho, dolo tini ke. Ita dolo. Riso Terang. Dolo sir, kon baje lo sir. Benjamin Hanse. Yes sir, I am present. Harbamon Bey. Nangdunde lake. Piha, ini ningje pen he. Harmu kachoparem lok lake. Pu kacho-apdamji pu. Hang-o lo kroikre. Lake mehet parok pi pensi harmu parem loksi. To, to, pangcheng nang ante. Pi tuition ne maksi kitab chan videlo. Hai ko, lahai le modern le. Hai ko, lahai ke technology adin ho. Di ko. Laso alam lo, di ko, laso alam lo. Chokpo ko, nangtum tuition kevang ke. Ba, laso le main proof ke ya. Kopisi ke main proof plung lo. Latum ke kopisi chevan dup titi. Ita lo si korda lo. Latum ke kopi chopik. Mako nang mako kecho nangthen long e. Hala nang pocket along kethap tan ke ma. Eh, ave ke, ave. Cholo, cholo, is, osomar ta. Than no siong. Than si chokche pin bo nasi thekpo. Ahok ta ahok la, ayar sari nang than thek pin la. Ne charlidun mepik ko. Erlo ne ke la long charlidun tungte. Nangthan kan chokche pin le. Phan ke chok ko. Chokchit nephan ke. Pakka damsai. Cholo ko era sar nangthan, nangthan serak ho, nangthan thekthe det ma pima. Asi thekthe pha ko. Mo thekthe pune pu, ari chirung sato. Ne, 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 ne. Hari, ne la-an kethan thekthe phe. Asi thekthe pu ha. To ne sonam narjulang ante. Komat ma kethek, ne mobile chipi detji yo. Pirthe along, vo ma kevang aphrang, ma ati lo vang aphrang. Ne pena nangthan pu sar lake. Chuba phone charjun nam la. Neta una aphan charjun nam nang alang. La una sing he. Non keng thak thek sop lo bo. Pholo bo. Thekthe pu ha ne hansi. Non ison lam nang-arju thupo. Aphrang ahut ke thero si monit keman. Non ke lahai thero. Kopi apotsi monit cheman medetlo ante. Lahai thero atum. Sung-ong ko question ta. Lahai question ke matric along vangve bo ko. Ta theklongle pin nang ko. 10 bosor tokdet ta. Matric 10 bosor tokdet ta. Theklongle. Neta theklongle pin nang ko. Neta theklongle lang ko. Neta ko theklongle lang. Ar question sungpik. Ini tong mobile kelong pura. Apipe akhir lo susare. Lahenlo kesung arjura lo. Pasuti delang ma ho. Ne hem kam dopik. Bazar dam nai. Bok jor dun nai. Neta lo ko gym dam ning. Non alam gym damde pin lo. Body chepakang phi. Kevai afu chepate dum pha. Itum ma damang bo ko. Dama. Asu chuva nang ta pasang pipi cha, pasa cha mang ko la. Nephan choneng pen apreng dolang. Angthi angno pik er chuva. Ali ton kong ma. Ton kong la. Ne dokok nangtum hangjo bo komarli. Interest bidalo nang nangthan ke. Bor-ong ma. Festival thu ri nang chodun chom aphan nangthan. Konsi khorjang kelong dun ni ma. Ri chodun chom aphan he. Ne ke lahai nangthan thekthe. To, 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 chalo ma lo. Tuition fee chevan ke. Ne nangpinok ne ko. Ne ta nangpipek ko. Ne ke chuva long masa long mati lang, chili phone nam. Tuition fee pipedet ke asar anta jinso meme pe ko. Apiso do, aso do. Chang chonam ning, ajat chonam ning. Lasi itum hana chepaduk lo. Thekthedet seta sa opi chom nang bo komarli. Ne ko ne kepi chonam ave. Ne pidet po ko. Po sok chonghui dampo. Jor dampo. Dampo poisa chipipo. Oi, lason aching hon ning mati ho. Lahai tumi nangchinghon thekthe ke ne han ke. Nangpipo ko sir. Nangchongthuilo. Nangchongthuilo. Nangpipo, nangpipo. Nangtum sikhor chori kepi chori. Lahai henlo khengno nai ahormu lo. Non pen le kecho pulote mo kethe nangbe dokokpo. Lasi nangtum chori de. Pini pen chochelo ma? Oi to sir, chochelo. Nang pu aling lo. Chekhang un-e ma nangtum? Ilong sir ke-un lo. Ne Surjo abang. Surjo abang gym dampik nang la. Tonte chokpo. Pini ke ington nang mante. Ajan kong tan de pinsi ko. Tuition fee nangpik kon ta la yo. Ninte thang nangthengde. Lahai ke nephan nang-arjunon, ne nangthan lapu. Thek laplo. Thekphek ko na. Theklo ko lahai ke. Nang-arjun ateng lo. Tuition ke lapu-an avelo. Kachethan adim lilo. School hem la-an teacher ke-ong charli nangthe ma. Kali kalang ne han choton hop he. Neke maths anchot lo kethek, maths anchot. Hindi ke thekthe. Nangthe mene pusi ke bang sir. Ne lu-ong si thekche, thekchidi mene pulo. Cheplang pi laso sir lo, kajui nang bo. Tuition fees pijok proji mene. Da, kana. Woi, sangtha, sangtha, sangtha. Poisa nangpijok plot tame. Bye bye de. Oh, ses lo lagi. Poisa chelonglelo. Loss vok lo. Tuition fees nangpi mo be la cherai dano. Kola. Ne ke tuition fees nangpi mo lang non kola cherai dano. Hala ne bapa bondak lo. Ne kachinghon nai photo nangchipidet ponte. Girlfriend nangkepi photo. Kachinghon nai ba. Nangkepi photo. Oh. To, thank you. Itum hani cycle chipidet po ho. Dam yang ko yo. Thanks de. Oh, welcome. Thanks. Welcome. Neke avedetlo sir. Pi pulo ko? Tangka avedetlo ti. Lasi non ven hem sekar kliji. Kopisi lo ko? Tuition fees. Kipi selet. Se. Ok chodai bo konte. Uti pumvet. Anchot ha prui nang pulo. Neke buti ripi korte dei bo ko. Lasi ne vangvelo. Nangning oi rino. Oi to sir me ongchot. Dam ponte ne ta. Ai, non non tuition than ke lapu lapa chalo. Poisa longle si ha ahem harmu pak si nangcheludun. Lapu lapa ta melo. Hem kedam ek ponlongpo ke. La box ke lun karju aphan lo ke ha. Labang ke non festival nangli chingki longpo. Wrong number chingki longpo ho. Dam matik lo ne ta.